subscribe Bebek Angsa TV. Bebek Angsa TV ya. Jangan lupa subscribe Bebek Angsa TV. Jangan lupa subscribe Bebek Angsa TV ya.
lupa subscribe Bebek Angsa TV. Waktu Jumat lalu ku ikut kakek ke desa, lihat bebek purbalingga di Banjarnegara. Ku duduk samping sawah dengan riang gembira, memandangi rawa yang penuh bebek jenaka. Hai, kuek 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 kuek
quack quack quack. Quack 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 quack. Quack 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 quack. Halo, jangan lupa subscribe Bebek Angsa TV ya.